gente! Después de 1000 penares estamos viendo el episodio de Chainsaw Man en streaming, no ahora en el directo. O sea, estoy en directo, pero no cuando tú estás viendo esto. Ya estaré durmiendo cuando lo estés viendo o me he despertado ya, vete a saber. Hola YouTube, te saluda el chat, te saludo yo, te saludo todo el mundo. Vamos a empezar, ¿qué pasa? Venga. Yo, 51 minutos para empezar a ver un episodio. Qué asco doy, siempre igual. Menos mal que soy carismático y guapo. El demonio de la sangre era Power. Vamos, que tiene menos autocontrol. ¿Qué dices? ¿Qué dices? ¡Qué hija puta! Este demonio miente un huevo. ¡Que la detengo! No puede ser, tío. Denji cantando en la bañera. Voy a hacer a Denji un vídeo, lo subiré a Twitter cantando la de que la detengan, que es una mentirosa. La voy a poner. Dios, le acaba de soltar todas las barras de David Civera y Serafera. Es que es una canción, es la canción de David Civera. Tío, la Makima me da sensación de que no es buena, tío. Tío, esos ojos tienen más profundidad que Boruto, me cago en Dios. Que toda la historia de Boruto, a ver. Tenía un Michi. Denji, lo que es la afectividad emocional barra... No sé, lo que es un poquito el esto no lo tiene muy a la orden del día. Él en plan... quiere tomar unas Coca-Colas y tocar unas tetas. No me hables de sentimientos que me pierdo, la verdad. Le gustan los perretes, claro. De pochita. Qué tranvían los guapos, ¿no? Pues no, en este caso no. En este caso no. Iba a discutirle. Iba a discutirle. Lo iba a hacer, ¿eh? Pero ha dicho... Yo quería por unas tetas. El día que descubra el culo va a flipar. Tiene todo el sentido del mundo. El demonio de la calvicie puede ser hijo de puta, ¿eh? ¿Qué fondos? Esto es cine. Me atrapaste. ¿Qué pasa? No, brother, pero ¿qué ha pasado, Power, tío? Qué miedo, bro. Hostia, ¿en serio, tío? Hostias, qué mal rollo, ¿no? ¿Y este es el que tiene el gato? ¿Lo ha hecho por eso o lo ha hecho porque es una hija de puta? Me importa una mierda. Porque tiene sangre de demonio, ¿no? También. Qué asco de bicho, ¿eh? Power, ¿por qué has hecho esto, tío? ¿Pero por qué has hecho esto, tío? Pues sí que tiene a Michi, vale.
Ay, que sí que tiene el gatito, tío. Ah, no. No. Sí que tenía un gato, por lo menos era verdad eso, tío. Había dicho que los humanos le importan una mierda, que lo único que le importa es el gato, así que... No era como amiga de Denji, le sudaba la polla. La medio perdono porque es un gatito. A ver, es un demonio de la sangre, no la puede matar así como así, ni de coña puede morir. Pero igual se ha metido dentro para coger al gato igual, ¿eh? Se ha enganchado Denji a la pierna, ¿eh? Míralo. Devuélveme las tetas. Buah. Espérate, que se viene el Chainsaw Man. Se viene el Chainsaw Man. Buah, verás. Qué planazos, ¿eh? ¡Toma! Puede hablar, o sea, puede hablar, pensar también siendo mientras es demonio. No es como que le come el poder. Las putas tetas, cabrón. Las putas tetas, cabrón. Facherísima la puta animación, ¿eh? Cine. Me atrapaste. Esto es cine. Mira esto, mira. Mierda, por avisar. ¡No, amigo! ¿Me la pela? ¿Me la pela? ¿Me la pela? ¡Se la pela! Le dice que yo no soy un héroe, chaval. ¡Oh! Mira los dedos, ¿eh? No puede ser verdad, tío. Es que no puede ser verdad. La pose, macho. El sello es... ¡Jesús! ¡Qué guapo, qué fachero, tío! Madre. Los ojos que bien hechos están en esta metido, ¿eh? ¡Buah, chaval! La puta mierda, chaval. Holy fuck, man. ¡Oh! ¡Gente! Uf, qué capitulazo, tío. Qué capitulazo, tío, qué locura de anime. Vamos a reaccionar al ending. Yo el ending no me lo he visto, lo he escuchado, pero no me lo he visto. Vamos a ver ahora las tetas de las tetas, el ending.